Esselâmu aleykum, ürmetli seyircilerimiz, efirde Haberler vaqıtı, bugün programmamızda. Aqmescitte Afganistan askerlerine bağışlanğan abidege tantanalı çeçek qoyuluv merasimi keçti. Cürçi rayonında grajdanlarnıñ çıqış qabulı olıp keçti. Aqmescitte kommunal idareniñ hadimleri büyük deñişmelerge azırlanalar. Mektep talebelerine Ervin Musayev televideniye ve radio saalarınıñ işi aqta tarif etti. Topraq damartasınıñ özbaşımça zapt etilüviniñ teşkilâtçısınıñ evinde tintüv keçti. Bu aqta Krıminform agentligi haber ete. Olar Qırım boyunca İçki işler nazirligi matbuat hızmetiniñ sözlerine esaslanalar. İnform agentlikniñ mühbirleri haber ettiler ki, söz Fazıl İbraimov aqta yürsetile. Polis hadimleri haber ettiler ki, şimdi cinayet becerilüvi aqta qabaatlanuv boyunca mesele çezile, taqiqat areketleri devam ete. Qırım polis idaresi fevral ayında Strelkovaya dep adlandırılğan narazılıq aktsiya meydanınıñ koordinatorlarından biri olğan adamğa qarşı cinaiy iş açtı. Bu adam yedi yıl devamında topraq almağa istegenlerden para toplay edi. Umumen alğanda, adiy adamlar yaqın beş million rublelik zarar kördiler. Bugün bütün Qırım bala onkologiya hastalığı ile halqara küreş kününi qayd ete. Er yıl böyle hasta balalarnıñ sayısı arta. Bu deşetli hastalıqtan qurtalmaqnı alimler daa tapmadılar. Mevzunı Muhammed Zekiryayev tarif ete. Kirill Yasnikov beş yaşında. O, ağır hastalıqtan azap çeke. Sol büyrekte nefroblastoma, yani şişik. Üç ay devamında onıñ ana-babası oğlançıqnıñ canını qurtarmaq içün tırıştılar. Oña endi bir ameliyat keçirdiler. Kirillniñ alı bayağı yahşıca oldı. Ya hoçu skazat, molitsa, molitsa Bogu, verit vsegda v lutşee i nastraivat sebâ na lutşee. S každym dnöm nado prosıpatsa i dumat, çto segodnâ budet vsö horoşo. Mı kak bı s Kirüşay drug druga podderjivali každıy den. Er yıl dünyada eki yüzden ziyade balalarğa rak hastalığı diagnozı qoyula. Olarnıñ yarısı öle. Ondan bir payı tek hastalıqnıñ üçünci derecesine anıq oluna, 8% balada ise dörtünci derecede. Böyle alda balanı tedaviylenmege ve onıñ canını qurtarmağa pek ağır ola. Каждая человеческая жизнь, она ценна особенно, да, для родителей это вообще главное в жизни, но и для общества, я думаю, это немаловажный факт. Но лечение пациентов со злокачественными новообразованиями, оно очень длительное, сложное и тяжелое. От шести месяцев до нескольких лет затягивается этот процесс. Qırımda er yıl 60 ziyade bala onkologiya hastalığına oğray. Bunıñ sebepleri ekologiya, aş-suv doğru olmağanı ve zararlanuv. Diagnoz qoyulğan soñ adamlar er daim ekimlerniñ nezaretlerinde bulunmaq mecburlar. В каждом регионе есть вот такое отделение, как здесь, и мы все на одном уровне работаем, потому что совместно посещаем конференции, совместно посещаем все эти занятия, встречи с нашими ведущими специалистами, поэтому в каждом регионе есть свои отделения, которые... Мы говорим на одном языке, потому что учимся в одной школе. Это... Сперва это была немецкая школа, сейчас уже идут протоколы адаптированные, называется протокол Москва-Берлин. То есть есть разработка московских ученых, есть разработка немецких, совместный протокол. Rak evelki kibi asırlarımıznıñ hastalığı sayıla. Soñki vaqıt tibbiy hadimler bu hastalıqnı erte vaqıt belgilemege ayrı diqqat ayıralar. Ket-kete rak hastalığı birinci ve ekinci derecelerde sıqça anıq oluna. Bu basamaqta hastalıqnı tedaviylenmek de yengilce. Muhammed Zekiryayev, Ervin Emiraliyev, Millet telekanalı. Aqmescitte afgan askerlerine bağışlanğan abidege tantanalı çeçek qoyuv merasimi keçti. Yüzlerce şeer sakinleri, musafirler, studentler, afgan ve başqa cenklerniñ veteranları Afganistandan olıp keçken cenkâver areketlerniñ iştirakçileri hatırasını añmaq içün toplandılar. Cenkte sabıq Sovet Birliginiñ episi cumhuriyetlerinden 14 biñden ziyade arbiy hadim elâk oldı. Olardan 160 insan Qırım yarımadasınıñ sakinleri edi. Если мы будем помнить тех, кто ушел скоропостижно в тот период, я думаю, что и будущие поколения наши будут учиться на нашем примере и стараться наше общество солидарно создавать, чтобы у нас был все-таки Россия с теми же позывами, с теми же уклонами, с теми же нравственными устоями, какие были ранее. Cami ve medeniyet evi vesiqasız, mektepte ise sport salon yoq. Curçı rayonında grajdanlarnıñ çıqış qabul olıp keçti. Bu Qırım Cumhuriyet yolbaşçısınıñ avalesi boyunca er afta keçirilgen tedbir. Mühbirimiz Safiye Şukurova tafsilâtlıca tarif ete. Sarıbaş köyünde bu yekâne mektep. Tasil mında qırımtatar tilinde berile. Sınıflar interaktiv tahtalar ve ana tilinde basılğan kitaplarnen donatılğan. Bina ise tolu şekilde tasil aluv içün kelişmey. 15 yıl evelsi mektep yerlilerniñ küçlerinen qurulğan edi. O vaqıt sportzal ve toplaşuv salonı nazarğa alınmağan edi. Bugün talebeler beden terbiye derslerini mağazda keçirmege mecburlar. Anda barıp yetmek içün soqaqtan keçmege kerek. Territoriya sport oyunları içün iç te kelişmey. Divarlarda küf, sport inventari de yoq. Дети, значит, и ветер, и дождь, и снег через улицу проходят сюда, спускаются. У нас весь с крыши вода течет в подвал, у нас грибок везде. Вот, поэтому нам очень нужно спортивный зал. Sakinlerniñ raatsızlanğan meselelerini Cumhuriy başı Sergey Aksenov diñledi. O 2019 senesi köyde modul sport salonı açılacaq dep vade etti. Yerli medeniyet evinde de vaziyet sade degil. Balalar üst urbalarda oğraşmağa mecburlar. Suvuqtan olarnı tek kiçik qızdırğıç qurtara. Холодно у нас, все течет, потому что крыша тоже требует ремонт. Так в основном, бы, конечно, было тепло. Но и сырость все, холодно, отопления никакого нету. Milletlerara munasebetleri ve sürgün olunğan grajdanlar işleri boyunca Devlet komitet reisi Lenur Abduramanovğa yerli din cemiyeti yardım sorap muracaat etti. Camige ayırılğan topraq ve bütün bina resmiyleştirilmegen. Yerli musulmanlar bütün işlerni öz küçleri ile becereler. Daa bitmegen iş yoqtır mında. Evet mına забор kerek. Заборларда eski заборлар сеткалары o vaqıt endi doğrusını aytqanda aqçağa köre alınğan bu сеткалар endi tökülip saçılıp kete. Ayvan ne kire. Заборларын yahşı yapsaq, Alla qısmet etse, bu yerin bağ oturtarıq degen niyetlerimiz bar. По итогам уже ряд вопросов, которые уже были озвучены нам, допустим, по мечети, мы их уже сразу взяли же на вооружение и, надеюсь, в ближайшее время в ряде оформления документов на здание и на земельный участок мы обязательно поможем в этой части. Yerli Küneşçik bala bağçasında ise problemalar aqta endi unuttılar. 3 yıl evelsi mında büyük bala meydanı qurulğan edi. Keçken sene ise binada kütleviy rekonstruktsiya olıp keçti. Hadimlerniñ sözlerine köre endi olar işke quvanç ile keleler. Сейчас моим сотрудникам предоставлена вот шикарная возможность просто приходи, работай. Мы ходим на работу как на праздник. От нашего имени, от нашего коллектива, от имени наших деток мы выражаем благодарность и говорим sağ oluñ, спасибо, что нас услышали и поняли. Bunıñ neticesinde bala bağçağa nevbet yoq etildi. Akimiyet vekilleri qalğan meselelerni de çezmege vade ettiler. София Шукурова, Асан Зевадинов, Millet içün. Rusiye Federatsiyasınıñ regionları ile işbirlik aqta bir sıra vesiqalarnı Cumhuriyet yolbaşçısı Soçi şeerinde keçirilgen investitsion forumda imzaladı. Bularnıñ biri Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurası ve İnguşetiya Cumhuriyeti arasında añlaşma oldı. Vesiqanı Sergey Aksenov ve İnguşetiya yolbaşçısı Yunusbek Yevkurov imzaladılar. Bundan soñ Sergey Aksenov haber etti ki, İnguşetiyağa Pioner şifahanesi qullanuvğa teslim etilmesi aqta söz yürsetildi. Em de Samara ve Yaroslav vilâyetleri işbirlikke azırlar. Мы с Иваном Александровичем вот договорились после подписания соглашения апрель-май, то есть обменяемся делегациями. Мы план рабочий для себя уже наметили, составили. У нас отдыхает много ребят, много детей приезжает на сезонные из Пензенской области. Спасибо огромное, у нас уже турпоток, видим, растет. Предприниматели Пензенской области активно работают. Рады, приветствуем, поэтому ждем с уважением и приглашаем вас, в том числе, посетить Республику Крым. Да, уважаемый Сергей Валерьевич, уважаемые коллеги, я думаю, подписание соглашения даст еще дополнительный толчок развитию между нашими регионами. Спасибо вам большое. Вместе к успеху. Да, спасибо. Спасибо большое. Rusiye investitsion forumı memleketimizniñ investitsion ve iqtisadiy imkânları taqdim etmek içün ananeviy meydandır. Tedbir Rusiye Federatsiyası akimiyetiniñ reisi Dmitriy Medvedevniñ iştiragi ile keçirile. Aluşta taraftan kelgende Aqmescitke yaqın yerde deşetli qaza yüz berdi. Avtobus ile çatışqan çetel araba bir qaç parçağa parlandı. Bu aqta şaatlar haber eteler. Bu yerde MÇS ve GİBDD idareleriniñ hadimleri, em de acele yardımnıñ ekimleri çalışalar. Evelki malümatqa köre, Şkoda arabasınıñ aydavcısı Anğara, yani Perevalnaya taraftan Aqmescitke ketken vaqıt qarşı yolğa çıqtı ve avtobusqa uruldı. Qaza neticesinde cemiyet naqliyede bulunğan bir yolcu zarar kördi. Çetel maşnanıñ aydavcısı sağ. Qaza sebebinden Aqmescit-Aluşta trassasında keçmek ağır oldı, tıqınıq bir qaç kilometrge sozuldı. Yol, yarıq ve naqliye ile meseleler, Boğurça mikrorayonınıñ sakinleri Aqmescit şeer memuriyetine böyle sualler ile muracaat ettiler. İnsanlar, 13 marşrut qatnağan alqa yolnı asfalt ile töşemege rica ettiler. Bu eki kilometrlik yolnı yerli sakinler qurucılıq planına kirsetmege rica ettiler. Ava yağmurlı olğan vaqıt mında naqliye çamurğa bata, çuqurlar pek çoq, Bu yerden keçmekniñ çaresi yoq. Bundan ğayrı adamlar Aqmescit memuriyetine Boğurça qasabasınıñ sakinleri toplaşuvlar keçirmeleri içün yer ayırmaq ricası ile bulundılar. Paytaht memuriyetiniñ iş gruppası memuriyet yolbaşçısınıñ muavini İsmet Ablayevniñ reberliginde bu meselelerni nezaretke alıp, olarnı çezmege vade ettiler. Маршрут на сегодняшний день ездит, но э, из-за того, что дорожное покрытие оставляет желать лучшего, оно просто отсыпанное гравийное, в связи с этим э, идет выход из строя э, автомобилей, автотранспортной техники. Поэтому для того, чтобы улучшить это положение, для того, чтобы жители микрорайона, так скажем, добираясь на работу, не выходили в калошах, а все-таки выходили в обуви и, э, скажем, пользовались услугами автотранспорта. Для, для этого жители микрорайона просят обеспечить э, дорожное, соответствие дорожное покрытие в этом микрорайоне. Gurzufta Taqiqat komiteti ve polis hadimleri balanı zorluqqa çekken cinayetçini yaqaladılar. Bunı Qırım Cumhuriyeti İçki işler nazirliginiñ matbuat hızmeti haber etti. 1982 sene doğğan erkek musafirhane odasında 2008 sene doğğan oğlan bala ile tutuldı. Bir qaç kere cinaiy mesüliyetlikke celp etilgen erkek qabaatnı boynuna aldı, cinaiy iş açıldı, o, 20 yılğace azatlıqtan marum etile bile. 14 февраля сотрудники УМВД России по городу Ялта э, задержали в одном из гостиничных номеров одного из гостевых домов поселка Гурзуф 35-летнего мужчину по подозрению в совершении преступления. Подозреваемый был задержан с поличным при совершении э, насильственных действий сексуального характера в отношении девятилетнего мальчика. Rusiyeniñ er bir köşesinde Pro-RF leyhası çalışıp başladı, Qırım da istisna degil. Bu aktsiya memleketimizniñ ve ayrı alda yarımadamıznıñ yaşlarını birleştirüvine doğrultıla. Esas maqsadlar ve printsipler Vatanğa sevgi, terbiye, ürmet ve vatanperverlik. Aqmescit mektep talebeleri cumhuriyette leyhanıñ kuratorı, Umumqırım Yehudiy kongressiniñ reisi Yan Epşteyn ile qonuştılar. İştirakçi olmaq içün kamerağa baqıp, Vatan aqta şiir ya da yır yazıp, ProRF heştegi ile yerleştirmek kerek. Tafsilâtlarnı içtimaiy ağlarda tapmaq mümkün. Fevralniñ 23 künü ise Qırım paytahtında fleşmob keçirilecek ve mahsus kartoçkalardan trikolor bayrağı yaratılacaq. Эта задача объединить всю нашу молодежь, то есть создать единое вот такое молодежное движение, которое сегодня проходит по всей России. Про РФ, про Россию, про тебя. Эта э, акция имеет целую серию различных, как они пишут, паспортов. Мы говорили, то об этом услышат нас не только в Симферополе, то услышат в различных городах Крыма. Понимаете, и они тоже к нам присоединятся. Aqmescitte kommunal idareniñ hadimleri büyük deñişmelerge azırlanalar. Şeer merkezinde işni qoşma tehnika becerip başladı. Bundan ğayrı Aqmescitte soqaqlar yarıqlanması içün lampalar deñiştirile. Bizim televizion taqımımız şeerden keçip, bu kommunal şirket aqta tafsilâtlıca tarif etmege azır. Şeerniñ merkeziy soqaqlarında eñ qıyın damartanı, yani yol kenarlarını samosvallar ve diger maşinalar temizleyler. Anda er daim çoq kir ve çöplük toplanıla. Er kün kommunal müessiselerniñ hadimleri on biñgece tonna topraq çıqaralar. Temizlev tehnikadan ğayrı, soqaqlarda sabadan berli azbar hızmetçileri çalışalar. Olarnıñ esas silâları, sipirkiler ve kürekler. Aleksey Sençenko şeerde temizlik olması içün endi eki yıldan berli çalışa. Şimdi o, Aqmescitniñ Kiyev rayonı içün mesüliyetli. Qayd ete ki, şeerde canlı iş küçü yetişmey. Katastrofiçeski ne hvatает ни dvornikov, ни уборщиков территории. Приходится по два, по три раза возвращаться, ну, доводить до ума то, что вот, ну, из-за отсутствия людей. Çöplük cıyıştırıluvı Aqmescitte eñ keskin meselelerden biri sayıla. Buña baqmadan, bu aqta şeer sakinleriniñ fikirleri çeşit. Kimerler özleri temizlik yapalar, başqaları pozitiv deñişmelerni qayd eteler. За три года чуть получше стало, конечно, да. Но не везде. Вот, ну, по речке вот здесь вообще очень плохо не убрано. Не очень чисто. Пока еще не успевают вывозить вовремя мусор. Все стабильно. Каждый день в 9 утра они приезжают и мусор собирают все, что есть. По домам все выносят. У нас есть и мусорка там отдельно. Они также ее чистят, все. Мне, ну, как нравится все. Да, в принципе, вообще все грязно. Bu yataqhaneniñ sakinleri ise kommunal hızmetçilerine bir çoq meselelerni seslendirmege azırlar. Olar binada kapital tamir işlerini keçirmege talap eteler. Приведите все до, вот это, до ума. Larisa Solotkaya ayta ki, dam endi bir qaç yıl aqa. Dımlılıq olğanı sebebinden er yerde küf peyda ola. Bundan ğayrı binada gaz yoq. Пусть на нас обратит наше руководство, наши чиновники, э, особенно товарищи с администрации города. У них в центре города такое стоит здание в центре, неухоженное. Пусть разберутся, кто в этом виноват. Kommunal müessiseler deñişmelerge azırlanalar. Olar meskenlerde tamir keçirecekler ve şeerniñ infrastrukturasını eyileştirecekler. Yaqın vaqıtta olar soqaqlarda yarıq olması içün lampalarnı deñiştirmege planlaştıralar. Sultaniye Stakayeva, İvan Yevdokimov, Millet içün. Ne içün yaşayışnı jurnalistika ile bağlamaq meraqlıdır? Zemaneviy televizionda nasıl printsiplerge esaslana? Muvafaqiyetke irişmek içün ne kerek? Bu mevzular boyunca bugün mektep talebelerine Millet telekanalınıñ ve Vatan sedası radiosınıñ general müdiri Ervin Musayev tarif etti. O, em de öz ömür yolu böyle neticelerge irişkeni aqta ve böyle mesülietli vaziyetni nasıl etip becergeni aqta söz yürsetti. Bunen birge jurnalistika sırları ile paylaştı, televideniyege ve radioğa nasıl yollar alıp kelgeni aqta fikir yürsetti. Республика испытывает, конечно, большой дефицит в профессионалах в сфере телевидения. С этой целью ну, как бы работаем с нашей молодежью, со студенческим активом, с школьным активом, для того, чтобы в дальнейшем формировать и растить кадры, которые будут работать у нас на телеканале, на нашем радио. Активная гражданская позиция, активная позиция молодежи э, развивает не только там республику, но и нашу страну. Да, и э, на примере телевидения, те новые кадры, которые всегда приходили на телевидение, в мою бытность, они приносили только позитив, новый виток развития телевидения, новые передачи, новые идеи. Это всегда приятно и нужно телевидению. Mektepliler faal şekilde öz suallerini berdiler, olarnı meraqlandırğan sualler arasında kelecekte kanal nasıl leyhalar yaratmağa planlaştırıla, televideniye ve radio yaşlar ile öz işini nasıl tize. Мы получили много новой информации, которая в будущем нам станет полезной. И действительно, я думаю, что многие из нас задумались о том, что может быть связать свою жизнь с журналистикой, с филологическим образованием и так далее. Я впервые встретился с представителями телевидения и подчеркнул для себя достаточно много новых и интересных э, вещей. Такие встречи всегда являются очень полезными для нас, особенно для детей, которые увлекаются журналистикой. Думаю, что это как-то э, все-таки поможет им в будущем. Puşkina kitaphanede hatıra aqşamı keçti. O, qırımtatar qadını Sayde Arifova doğğanınıñ 102 yıllığına bağışlandı. Holokost devirinde yehudiylerni ölümden qurtarğan adamlarğa pravednik degen şerefli unvan berile. Teşkilâtçılar ve musafirler şiirler, yırlar ve Sayde hanımnıñ yaşayışı aqta malümat taşığan slayd filmni azırladılar. Для нас она была щитом, зеленым цветом светофора. И вдруг осиротел наш дом, и солнце выцвело от горя. Bu satırlarnı Qırım şairi Sayde Arifovağa bağışladı. Qadınnıñ cesaretligini tek Qırımda degil de, başqa memleketlerde hatırlaylar. Bağçasaray balalar bağçasınıñ adiy bir terbiyecisi bütün halq içün qaraman oldı. Ulu Vatan cenki devrinde o seksenden ziyade balanı qurtarğan edi. Bu cesür qadın aqqında şimdi vesiqalı film azırlanıla. Proyekt deystvuet, sobiraem material, işem, material est, filmı postaraemsâ zakonçit. No, ya dumаю, çto poka mı ego zakonçim, mı eşço çto-nibud naydem interesnoye. Çoqusılarğa bu nazik qadınnıñ, ananıñ areketi cesürlik ve qaramanlıq nümünesi oldı. O, balalarnı öz evinde saqlap, sahte vesiqalar azırladı, natsistlerge ise yalan malümatnı bere edi. Balanıñ milleti nasıl olsa da, eñ esası, onıñ canını qurtarmaq. Faşistler sıq alda öz maqsadlarına irişmek içün balalarnı qullana ediler. У musulman govorât, rebenok pahnet raem. И nesmotrâ na natsionalnost, ona spasala detey, potomu çto eto buduşçee, buduşçee odnogo, drugogo naroda. I eta istoriya, koneçno, trogaet. Bu ikâye Bağçasaray sakinini de meraqlandırdı. Sayde Arifovanıñ cesareti aqta çoqça malümat almaq içün Yelena Raygorodskaya büyük iş keçirdi. Yerli sakinlernen qonuşıp, Sayde hanımnıñ ve o qurtarğan insanlarnıñ soy-sopunı tapmağa tırıştı. Poşla v narod, spraşivala lüdey, znayut li oni çto-to, v osnovnom krımskih tatar. Oprosila potom uje spetsialno okolo pyatisot çelovek. Çto-to slışali ob etom pyat çelovek. Ya ponyala, çto nado çto-to delat, potomu çto takiye istorii o takih lüdyah ne dolžnı işçezat v zabvenii. 1932 sene Sayde hanım bala bağça yarattı. Şimdi bu müessise Vişenka dep adlana. Leyhanıñ teşkilâtçıları bu bala bağçağa Sayde Arifovanıñ adı berilmesi oğrunda çalışalar. Feride Yakubova, Muhammed Nesturov, Millet içün. Milliy oyunlar, yırlar ve ateş yaqıluvı, Aqmescitte Ermeniy Terendez bayramı qayd etildi. Bu añaneviy bayramda eñ aktiv şekilde yaşlar iştirak ettiler. Ateşten atlamaq, bu bayramnıñ eñ esas qısmıdır. Bu yañı yıl muvafaqiyetli olmasına işanç bere, hastalıqtan qorçalay. Adetince, bu künü yaqılınğan ateş muqaddes sayıla, aman-esenlik ve ğayret ketire, em de yaşayışnı añılata. Эти такие же праздники помогают сохранить и культуру, и э, бытность, и э, религию, и все что, то, что связано с нацией. В основном на этот праздник приглашают молодоженов. Их э, угощение специальное приготавливаем. Вот на столе у нас есть армянские национальные. И подарки даем. Молодоженам пожелаем всего-всего хорошего. И они первые должны прыгнуть через огонь. Bizim yayınımız soñuna yetti. Kelecek haberler programmasını qaçırmañız. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin.